Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, zedún Bormár bútore adde Bormár baáre asó, zedún Bormár bútore rifuji kemot adde Bormár baáre rifuji kemot asó, dhoóñr cóñço beggúnoré salam gorí dua goríyaré, The Voice of Rohingya TV torfóttu aññí onorár bái Nurul Amin aijja 2019 Septembor 18 tarík ekkán Bormár important hóbor loi ailám. Onorá beggún zano, Rakhine State-ot dhoiyé Bormár military bicí maijjé Arkanot. Uçé Memane Mrabai Tairinta Lana Kai Appoi tinno Shan Prim ma dhoiyé Bormár military bicí maijjé. Ítara sairó zonor fiça háiyaré, mara háiyaré Bormár military lasor mazé razi óiye tarálla boibálla. Foóila Ogostor 31 taríkor mazé Shan Prim Shandungor mazé boiccé. Kurusir edda ottú boiccé de Rakhine State-ot dho, ar Mrabai Lana Kai Tairinta Appoi asé tinno sairgúa edda ottú boiccé, ora ottú NLD asura manúic ókkol boiccé. Boói baade sárme hoótte dol óibo de yían tarík mokoror goríbolla boiccé de. Toi tarík uggúa mokoror goijjé 17 tarík Septemborot. Toi utára hoódde oçé boiccúm, utára hoódde oçé boiccúm, utára hoódde oçé boiccúm, utára hoódde oçé boiccúm, endilla zangalla buli bábite bábite lasor mazé beggúne razi óiyaré Shan Prim Mrabai Shandungor mazé boibálla tar baade ítara razi óiye. Toi Rakhine State-ot dhor ziín giyé iín ar Mrabai Lana Kai Tairinta Appoi asé tinnottú ziín giyé iín beggúnor zimmadar Cinaiye loiyaré, Cinaiye ítararé mani Shan Prim Mrabai Shandungor mazé niyé. Ar ebar foóila de NLD governmentor manúic gil de ebar State-ot dhottú military dhu boucóuji giyé. Min Aung Hlaing or lama zibá asé íba giyé. Toi ítara Shan Prim Mrabai or mazé Shandungor mazé boiccé, lamba kurusir edda ottú boiccé de Rakhine State-ot dho, ar Shan Prim mazé tinno ziín niki Tairinta Lana Kai Appoi asé asé, e tinno boiccé, sairgúa edda ottú boiccé, ar edda ottú hókumot, NLD hókumotor manúic adde Myanmar State-ot dhor dhu kakuri mucuk boiccé. Boói baade tará bout solla mocuwara goilló, discuss goilló. Ehón NLD asurar fore tukain cisu zote hoódde háñttan corotor uore hoódde razi óiye. Háñttan corot iín bekar corot. Aijjó utára sai party loi Bormá militaryr mazé larái bondó óibolla, larái hótom óibolla, larái hom óibolla, aijjó saicó bilateral agreement no goré, yían gorí no fare. Toi uán acá gorédde, mani ítara ettú sair party loi ettú dui hókumot adde military loi boicí de ere háñttan mani corotor uore razi óibolla háñttan corot mani beggún uún iriba. Bormá de, mani larái hom goríbolla, tar baade manúic ókkol duk no aibó, manúic ókkolor modot gorá foribó. Sárme honó ekkán óile eçé ottú, eçé ottú manúic dóille ínoré tobadala gorá foribó. Tar baade mani afosor mazé eçé mani bout laráir mazé keén keén gorá foribó de beggún bekkar important reason háñttan saf gorí no hoiyé honó faida nái. Asól ziyán niki larái hom goríbolla buli, laráire thámaibálla buli tará agreement goijjé kamiyab no. Toi ére Mogor zibá boro giyé, Mogor Rakhine State-ot dhor sai uzico Tremon lama ma zibá niki asé muta gorí fulaiya, Doctor Yun Thuan buli hoó, íte aijja hoiyé de saf saf, añára hoóde fañssúa agreement gorá foribó Bormár military loi. Uggúa Mog loi Bormár military loi, uggúa Tallon loi Bormár military loi, uggúa Palong loi Bormár military loi, uggúa Kukin loi Bormár military loi. Ar uggúa sairó zon miliyaré uggúa fitin Bormár military loiyaré. Añára corot ókkol zodi Bormár military ye mane de larái hom óibo de, bondó no óibo. Ar añára corot zodi Bormár military ye no mane de larái bondó gorí no faijjum, larái añára zari raikkúm. Eén hoiló. Toi aijja boithókor mazé buzá zadde larái hom goríbolla de thámaibálla, ítara afosor mazé bilateral agreement no goré, mani ziyán moksúdolla buli boiccé, moksúd yían kamiyab no. Larái bondó óibo né náki no óibo, larái hom óibo né no óibo, yíanor babote totally agreement gorá no za. Mani yíanor babote Mogor eçé ottú giyé de dúdiya sai uzico Yun Thuan hoódde ki buli hoilé, Mani lorai bondó noóibo, lorai zari táibo, lorair babote honó ekkán diskas gora no za, en hoór. Hotá yián, hóbor yián, arekkán hóbor, itará asé de Aung San Suu Kyi ttu guccú uçé banadde Aung San Suu Kyi re theliyaré ar uggúa mani ngase kún saár lung loiyaré itattú fenna foredde, ar uggúa ngase kún saár ling banaibálla buliyaré uggúa Bormar militari 144 zone sain diyaré, Bormar militari MP 144 zone sain diyaré, U Maung Maung e assu thong óiye de, upodde murgren hudun tuli diye, inore upodde 2008 akke upodde madi inore loibálla. Foilla murgren óilde, iyade ngase kún saár lung made hoódde, 2008 akke upodde ngase kún saár lung hoódde, honó uggúa beçir beça, noóile beçar beçi zodi naingkata óile, íba president ói no faribó, en hoór. Powerful manúic ói no faribó Bormat. Aung San Suu Kyi beça Christian de tolla, beça ferai de tolla, British de tolla, Aung San Suu Kyi president ói no faredde. Ar time pange ó buijje. Toi iya, iyanore aró strong gori di Bormar military. Ngase kún saár lungore aró strong gori di ki buli óile honó uggúa Bormar manúic. Mani taina pene 14 anor made honó uggúa tai mani wengri ókkol, honó uggúa MP ókkol, honó uggúa asura saira, mani endilla dhoóñr, mani MP, wengri ók, wengri ók, ei manúic inottú, yá ki beçi Bangladeci ói no, beçi bidecittú ói no faribó, noóile beça bidecittú ói no faribó. Ar ítara eganar bútore honó uggúa bidecittú ói no faribó. Tarár eganar bútore zodi uggúa bidecittú tákile, bidecittú biya goijjé tákile, ítara yó president ói no faribó. Iyade Aung San Suu Kyi president ói no faredde, Aung San Suu Kyi beça Ingrazi de tolla. Aung San Suu Kyi beça zodi Borma ói baade, Aung San Suu Kyi zodi ma Borma ói baade, íba Bormar ói baade, Aung San Suu Kyi zerfua uggúa zodi England e diye niki, to Aung San Suu Kyi president ma ai no faribó. Mani Aung San Suu Kyi ngase kún saár lungore aró strong gori military tuli diye de. Mani murge íba banaibálla ngase kún saár lung loiyaré Aung San Suu Kyi hot, Aung San Suu Kyi ar theng bani no fare, theng bani faijje de, ya ngase kún saár lung uggúa diyaré Aung San Suu Kyi hát uddúa banaibálla. Mani beça uddúa bidecittú óile, beçi uddúa bidecittú óile, uddúa commander ói faribó de no. Ói no faribó de no. Mogor beça de beçi decót ói baade uggúa zodi zamai noóile uggúa zodi bou bidecittú zodi óile, íba yó honó uggúa commander ói no faribó de no faribó, honó uggúa MP yó wengri yó boni no faribó. Yáto beça Ingrazi óiyaré íba uggúa naingkar wengri yó boni faijje, ar time pange yó boni faijje. Yá zodi beça bidecittú ók, yá beçi bidecittú ók, yá zamai bidecittú ók, yá bou bidecittú ók, íte ró ró Borma hísabe táibo de, íte honó wengri, honó MP ói no faribó, íba uggúa assu tuli diye military, ar uggúa diye de Bormar hál, Bormar hál, Bormattú settle goribo de, Bormar zedún mamela óibo goi, Borma goribo, bidecittú wansa gori no faribó. Dui lombor yián. Tin lombor óilde Arkanor mamela, honó decór mamela, honó bútoror decór, honó bútoror zagar mamela. Bormar loi honó taalluk asé de, Bormaye goribo, bideci loi Bormar honó taalluk no táibo, honó mamela Bormar. Yián ekkán diye. Tin beggún kerfet, iya buzídde, 2015 de 2020 bútore zibá niki NLD re hókumot diye, NLD zitte, NLD zitte de no, NLD zita diye de military. Ita, iyan zita diye de Rohingyare genocide goríballa de, Bormar mazé aró beci mucakel deháiyere Borma koumore aró military ke loiballa. Borma koume ziyóto lorai gorí giya gorí democracy ainné, democracy yián ó signboard di, NLD re hókumot diyare, e Rohingyare genocide gorí, Musolmanore mariyare, Borma army utare buli beggún uggúa gorí, ar moto 2020 or mazé complete 100% military power aníballa, in hodún cáit. Bormar mazé honó democracy ó nai, honó parliament ó nai, honó law and order ó nai, honó eçé kanun ó nai, honó system ó nai, óde óde military gulir matáye zendila hoó endila. Aijja Chandungor mazé boiccé de military adde hókumot edda uttú, utará sair party edda uttú, lorai bondo óibolla, lorai bondo óibolla kessú gorí no fare, lorai aró zari táibo buliyare, Mogos zibá niki du kakuri uzi yuthó aung iye ite saf saf hoi diye. Ar utará tinnán murge na thong, se akke ubor de mazé, ubor de murge tinnán tuli diye de, in Aung San Suu Kyi re dari fisor maijje mani. Bekar. Toi etolla Bormar halot din bodin hóraf bade gom óibo de nai. Ehón duniyai yó Min Aung Hlaing ore adde Min Aung Hlaing or fiçottú ziín zollat ókkol asé, Ruáingar genocide óiye, inore dóri bela planning gorér. Ehón Ruáingar thaimot yó beci strong ói zargói. Ruáingga macállah beggún ettefak ettehátor mazé aiyér. Ehón añára Ruáingga ókkole buijjé, Borma koum hondila, Mok hondila, Borma militari hondila, Rakhine Akademi hondila, Bangladecór zonogon hondila, hé, Bangladecór hókumot hondila, duniyai añárálla ki gorér, ICC añárálla ki gorér, OIC añárálla ki gorér, UN añárálla ki gorér, UNHCR ki gorér, UN, International Security Council e ki gorér, hé, World Human Rights e ki gorér, hé, iín beggún añára Ruáinggar babote, Ruáinggar hóbor Ruáingga bála gorí zani, beggún zaniyaré añára eddúre foóñssi de, nizor ham nizottú gorá foribó de, yían ahér mani logói báiyain ókkol, duniyai insáf añára mani, duniyar hókumote, United Nation e añára insáf gán zodi gorí dile añára zaiyum Bormar mazé, ar duniyar insáf zodi Bormaye no mane do, ar duniyaiye Bormar honó ekkán daba no dale do, Bormar holla niure fán, Borma buzé fán, mane Borma lainor aiyé fán, endila duniyaiye zodi endila pressure beci gorí di no fariyaré, Borma Rus ar de Cinar bore uldha cídha hotá hoó do, toi añárattú duniyaré añára ki báfi no faijjum, Rus ar de Cinaré ki báfi no faijjum, añáráre ki añárattú báfiyaré, tuakkol tualalla buli hoiyaré, golo foribó de yían bade honó rasta nái. Ó báiyain ókkol, Rakhine thémoddo Rakhainolla buliyaré hoillar boru, añárar thémoddo yó añárálla hoillar boru. Te Bormar thémoddoré hótom goríballa Rakhine thémoddo yó kucíc gorér, añárar thémoddo yó kucíc goríbo. Final kélar mazé zibá zitíba Allah baade honikka hoi no fare, kéla duwá asé. Foóila kélar mazé añárattú zitíle, toi second kélar mazé añára ziti faijjum. Foóila kéla ziti no faile second kélar mazé ziti faijjum né. Ehón Moge de mumikká zargói de dehá zar, Mog de ettefak ettehad añárattú aró beci de dehá zar. Añára de Allah dile ettefak ettehad hoi hoi guzori diri, mogor añárar bútore aijjó foijjonto complete 100% ettefak ettehad no aiyé. Mogor bútore magoinna nái, maroinna beci asé. Añárar bútore magoinna beci, maroinna hom. Mogor bútore bidecór zoinna beci nái, bidecór mazé ain, bidecóttu ainno beci. Añárar bútore de bidecór zoinna beci, bidecóttu ainno hom. Mogor bútore ettefak ettehad beci, añárar bútore ettefak ettehad de hom. Moge marer beci, añárar maincé mumikká maribálla zaile fiyuttu théli loinna, théli sibi dórinna beci. Toi edinna ki goilló de 10-15 zon zaiyére dóra foille lasot. Hodún hoódde aññí hoódde two, thémoddo two, ar hodún hoódde thémoddo three. Endila endila manúic, leháfora nái, honó ekkán demak nái, ene dokkán matát loiyére murat zendila dargó háitto za, endila manúic háçer. E asar name háçer, ó name háçer. Ó báiyain ókkol, tuáñra iínottú bondó ói zogói. Añára wafes zaiyum de yían duniyar kanunor uore. Noóile yíanor uore Borma razi noóile añárattú juddo jihad gorí za foribó de yían. Tuáñra mani logói dilo tadde demagot. Añára e dóronor ham zodi goillé Bangladecór maincé añára ador nogoríbo, duniyair nozoror mazé añára hóraf ói zaiyum boi. Añárattú uán hámica ki añára goríbo de, añára Bangladecór zobinor uore sára duniyai ze ham gorí gorí Bormar militari adde Moge no aiccé fán. Bormar militari adde Moge hámica añárálla báfe fán, mani itará eddúr gorí zane de niya, eddúr ettefak de niya, eddúr strong de niya, yían itará zane fán añárattú gorí dehá foribó. Buijjó niya? Añára zodi gom óile, añára sóiyi rasta mazé táile, añára hóraf gorinna, añára golti rastat nizoinna, honó uggúa maincé kucíc goillé no faribó. Añára sóiyi rastat tákile, añára sóiyi hók rastat tákile, añáráre hóraf gorinna honikka no faribó. Bas, añárattú Allar hókum huzuror torif gá mozin. Añárattú lama foribó battlefield or mazé. Toi añárar yían añára loiyaré añára bouta táki faijjum de. Etolla Ruáingga baf báiyain ókkol, thémoddo re no fúaraiba. Thémoddo óilan añárar cáittar haddí. Cáittar haddí no táile añárattú meçir mazé lorhon bade goti nái. Aijja yían hoi bondó gorí félai giyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.